Республика хысни 6 миллиард та 200 миллион тенкӗпе пуянланать. Хушма укҫан пысӑк пайне вӗрентӳпе социаллӑ тытӑмсене аталантарма ярӗҫ. Ӑҫта мӗн чухлӗ нухрат уйӑрассине республика Пуҫлӑхӗ депутатсемпе сӳтсе яврӗ. Олег Николаев Патшалӑх Канашӗн ертӳлӗхӗпе тата тӗрлӗ фракци пайташӗсемпе тӑтӑшах тӗл пулать. Черетлӗ канашлу кӑҫал иккӗмӗш. Пӑхса тухакан чи пӗлтерӗшлӗ ыйту – республика хыснине пуянлатнӑ хушма 6 миллиард ытла тенке тухӑҫлӑ усӑ курасси. Нухратӑн пысӑк пайӗ ҫӗршыв бюджетӗнчен килнӗскер. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш вырӑна наци проекчӗсене пурнӑҫласси тухса тӑрать. Республика Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче вӗрентӳ тытӑмне ҫирӗплетме хушма майсем тупасса каланӑччӗ. Хысна хулӑнланнӑ май пӗлӳ ҫурчӗсене пӗтӗмпех юсаса ҫӗнетме пулӗ. Кун валли 2 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. 1 миллиард ытла ача сачӗсем ҫӗклеме. Пӗчӗккисемпе танах аслӑ ӑрӑва хушма пулӑшу парасси те малти вырӑнта. Вӑрҫӑ ачисене кӑҫалтан патшалӑх ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерет. Калӑпӑр, вӗсене коммуналлӑ пулӑшу тӑкакӗсен пӗр пайне каялла тавӑрса параҫҫӗ. Ӑшӑпа, шывпа тивӗҫтерекен компанисене вара республика хӑй шутӗнчен тӳлет. Ял хуҫалӑхне аталантарма та ҫулсерен ытларах та ытларах укҫа парса пыраҫҫӗ. Кӑҫал ҫак хисеп 2 миллиард ҫурӑ тенкӗпе танлашать. Ҫав шутра килте ӗне тытакансен тӑкакне саплаштармалли укҫа та пур. Ҫӗр ӗҫченне кӑна мар, ял тӑрӑхӗсенчи социаллӑ аталанӑва та пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Кӑҫал культура вучахӗсем ҫӗклес, юсас, фельдшерпа акушер пункчӗсем тӑвас ӗҫ малалла тӑсӑлӗ. Республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ депутатсем правительство сӗнекен ӗҫсене пурне те ырларӗҫ. Анчах та хушма укҫана еплерех усӑ курассине саккун йышӑнсах ҫирӗплетмелле. Унӑн проектне хатӗрленӗ ӗнтӗ. Чӑваш Ен бюджечӗн тупӑш пайне пуянлатнӑ 6 миллиард ытла тенке мӗнле пайлассине Патшалӑх Канашӗн ҫитес сессийӗнче ҫирӗплетӗҫ. Лару пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче пулать. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев.